Pa in Leimute Vanlalleng Pa U te. Van mitheng ten alemnan kipa la sauvin. Advent Christmas Program. Hichu kelngoi ching hon ajaovin gamnoiya. Chi ngailut um tahtah nungah ho Singapore langa hon. Lhandampu umna chu kichen tah in hilun. India. Akelngoi Juda lhan chibai agaboh uve. CMFDI office mun. Kipah in Leimute Vanlalleng Pa U te. Ngailut um tahtah tahsa tibukim lou loi le pai ho toh. Christmas, Advent Christmas man bom ding deina program man hon u. Tua hi, program kan man pat diu ahitan. Jat jat kan bol diu, anopna thei chana program kan man diu ahin. Muntina viewers ho ave thei chan in jong nan vet man ahung jao. Hiche live a nahon jong hin jaopi diuvin temna le hetsahna kan nei uve. Solam miching ten thaonamtui choijin hung un. Vana valpa amauva ahung lamkai jin. Ganan konga anu Mary in apom uvin. Agou bom u hung un chibai agaboh uvin. Kipah in Leimute Vanlalleng Pa U te. CMFDI nungah gollhang ho. Hive langa tou ho hi. Abang ache thei lou. Abang khomu lou. Ahivang a talent hoi tahtah nei ngen ahiuvin. Jou teng le bol theina jat jat ho jong show kan bol diu ahi. Leng Herod in ahet in ana lungjin pin. Chibai boh in kilet in miching te dongin. Asepai jouse khomin Juda gamsunga. Chibai bohna gimnei pe dingin akon uve. Achangin hilam, achangin hilam. Vo Jesu, tuni hin kalungsung bong in a. Hung kisem thah kit in lang katonsot leng ding. Kakhut thenglou hi Mary khut in ngaiton lang. lhung tange. Kipah in leimute van lal leng pah ute. Kipatna khat ana nei u tin na. Pung jat ta. Baro lhing ding ta ho. Jingkah iti diu ham, sun iti diu ham? Sun ta hi na. Nabonchauvin sun pha. Tabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tuni athua ina kihou jing u Advent Christmas adeh deh a, ngailut um tahtah, chule kineppi um tahtah. Singapore hoilang langa um ham chu akihechen pon, hijongle Singapore lang hin tin na. Singapore langa mun gamla tah, mun nom penpen langa um ho, nungah melhoi tahtah ho. Chulai mun gelkhoh a, Pathen agin jiu le ahet jiu va, chulai muna tahsa tibukim lou ho, hin ngaina a, hitabang Advent Christmas beh manpi ding tia lunggel ahin nei u hi vangpha ikisauvin, hijeh chun amaho chunga amasapen in kipa thu isei uve. Ministry minin, kangailut nau le kajanau salam kahin pe uve. Chule, hichelai office muna umdan ijat ham khat aumin, chule, aumdan lou, mun chom chom a kona hung loi le pai hiche ministry member ho jong hi ahi kit in, adeh in, Mizoram langa um jong ijat ham khat ahung jauvin. Hiche program inei teng le gelkhoh a thanom tahtah a, Leimakhong langa hung loi, janhi langa, Gideon ahin, Oja Pu Mimin ho, Sese ho, koi koi ham, abona hung ho jouse jong nabonchauvin, ministry minin kahin lemsoh kei uve. Amen. Hiche ministry u chu ahile Gospel Ministry for Disabilities India, GMFDI kiti ahin, ministry u min chu ihetsau jongle kala helou ana um kha le, hiche chu eiho ministry min ahin. Tunia hi alanga langa itobang boltheina um am, itobang talent ipi ipi um am ti chu ken kahe jou jai tapon na. Keiho langa ho hele chun kahe nan, tusun hi a main program lead hin bol ding, host hin bol ding hi, inungah ho hung hi ding ahin na, Singapore langa kona hung ho. Amahon in lamkai diu, anopna thei chana, itobanga program kimang le nom nam ti chu amaho kona in pehlou diu hin tin. Hiche masanga chu chomcha kahung din hin tin. Kala a, hilanga kona bol nom nei, sah nom nei, ama jong le ikitho lele diu na. Anopna thei chana program iman diu ahi ti chu, hetsahna kahin nei hin tin. Amasapen in, khatvei ahung kalsong sese, nungah sese khatvei in dinpi u le kipa um inte. Aumna mun mun uva na. Khut ana beng ute. Khomu lou sese chu namu nauva golhang hon. Amel a melhoi thei u ahi. Kipa um e, ina toupeh u le kipa um in tin. Ajou teng le nahon jong introduction nanei thei uva le, khat khat na jong nanei thei u hin tin na. Self introduction nabol thei u hin tin. Keiho langa ho sese hi, kibol hih jongle, adang sese hi, chulai ministry member kahi tauvin na. Hijeng lou ding ham. Founder nu hila, kholanga khona boi nalai in, nahet diu hin Evangelist Nu Chinkholam. Kei le Evangelist Thanglinsei, secretary kahin, promoter pu khatvei in dinpi u le kipa um inte. Oi pu le lem khut na beng ute. Ama hi golhang melhoi tah ahin, a fit lai tah ahi. Nungah hon hoi tah hin ve uvin lang. Ahinla, amit beh vom lheng khat le kibeh in, jou le akihoisah ji, akinalsah ji a, style a ahin beh hisah uvin atin, ama khomu lou ahi, khomu lou ahin, ahe jong i um mai thei uvin tin, Bangalore a um ahin, tua, tu kah la hung potdoh ahin, kipa um thei jeng ma hung jao thei in. MTh jil lai ahin, Master, UTC a Master jil lai ahin, hiche ministry a promoter kineppi um tah kanei u ahin. Ama jong a-ong ahi. A-ong lai tah ahi. Phatseh a ong ahi, amaho keiho kiti ho ahi na. Chuchu alang alang nungah hon ana he uvin lang. Kati chu kamu lou hivang Pathen in nasatah a kidang tah a aman ahin na. YouTube ho jong ahong in channel. Ipi ipi ham a amin, akimin von ho jong khu, akidang dang kin diau lou ati ham ipi ipi ati ham. Diau lou beh dan ahin na. Diau lou Neisil kiti a nahol uva nana mu diu ahin. Achang a tah leng le le jing hi. Nungah Momoi Thangmoi jong hi amin ana kipha jing in na. Khabing hung ding ti Momoi. Na ama jong Aizawl a kona. Aizawl a. Lekha sima na, aga thah. Jan hi jong kana min pha uvin. Ani hon a hi kamu lou ahi, mitcho. Amitcho pa hi, mitcho nu hi aga thah. Amit ha ho kache kit lou chu. Ata, keiho potdoh le le ka amani hung le lhun man kit ta hi. Aphal thei dan u. Hitabang a chu nungah neopi ho na. One by one introduction kibol a phat lut ding hi a. O lang sese amaho hi. Vet nom tah tah Pathen in talent jat jat apeh ngan ahi uvin na. Neopi ho mong kum 38 tah chu. Neopi khat veng ding o. Nungah neopi khat veng ding o. Ai, atou le sang jo e. Akoma kim neo jong hung ding o. Amaho hi keiho jouse thakhel a kahin dinsah ahi o. Khat, gollhang neopa nakhon in dam o. As, kum 30 val ahi ta ma na, kum 35, 16 lang ahi tan. Nungah ho hung ding ahi tia sama hi nana ngah lal kei u ahi. Nungah neopa hi. Achil a vel vel jing ahi o. Hitia hi, adang ho jouse jong. Bol theina nei ngan lasa them. Ti chu ahin. Kikim le loipa jong hung e ti thu kija khat jong ding hanu. Dinsah thei thei kan dinsah ding ahi a. Abul program kipat masanga. Kipa mi khat na bem tin. Ma ko tha he jo le tami bol ngai a. Ahung lhung masapen koi ham? Gollhang Mimin. Khatvei hung ding o. Neopa toh ahin na. Anung langa Sadar Hills langa keiho lamkai pu jong hung in khatvei hung ding o, oi Pu Paocha. Adang sese nakhut hin dam vo, aban ban ding le phat le che val in na. Nabon cha kei nakhut hin dam o, nungah Lucy ho loi jong, Nuching ho jong. Nabon uvin, nabon uvin. Chuchu ikilemnau hin tin na. Ikimelhetnau nomtah a program iman khom na thei diu va. Chu hin tin tuin, ijakai program ho, phante tia nopna thei chana amahon hin tol dingin, Singapore langa kona hung nungah ho, amaho kona program ana pedoh tau hite. Khut ana beng ute. Kakipah uvin, hitabang phat hile phat pha keiho hi. Mun chom cheh a pat a kahung kisuh khom uva, ngailutna jal a hung kalsong kahiuvin, nangho jong kipah thanom tah a neina lem jeh uvin, amasapen pen in nangho chunga kipa thu kahin sei in, hitabang phat hile phat pha eimusah uva Pathen thangvah in umhen. Ikipat masang uvin khatvei, Pakai aphai ga ti ta. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa ume. Tuni ikimanchahna diu program kahin simdoh masangin, keima in Bible chang khat chang ni kahin sim nom in, hin simdoh inge. Galatia bung 6 chang 2, nangho khat le khat pohgih kipoh uvin, chuti chun Christa danthu nit bukim soh kei un. Bana, Jacob bung 2 chang 16, 17. Chang 16, nangho khat nin amaho chu lungmong in chen lang, lumsan lang, vahset tan, tiuvin thilpeh louvin um leu chun aphatchomna ipi ham. 17, hiche banga chu tahsan jong ana toh pei a chu achanga athisa ahi. Loupina Pathen chang tahen. Program hin sim hang katin, tuni 22nd December 2022, Gospel Ministry for Disabilities, Vilna na, keiho, amun S Khomunnom Village, Churachandpur. Compere chu le Chochoi keima kahin. Phat patna la, kum le lha akim jinge ti ho ibonchauva ina sah khom diu hintin. Phat lhandoh hi, Nu Chinlam, chulai in neipi tin, chule abana hi changla sah, nungah Ngainu, Bible sim ding, nungah Kikim, nungah Anchang, nungah Olivia, abana changla sah, nungah Choilin, houlimna chomcha, nungah Vahneo hintin. Mipi kisuhhalna phat, la sah khomna hintin, chua chu, ibol thei uva lamkol ho jong na, khat le ni iga bol thei u ahin. Abana hi in neite, chulai a, in neite phat hintin. Abana nungah Nenei phat, aban le kikhendohna lang chu hitan tin, ban ban hung chal tau tin tuin, phat patna la, kum le lha akim jinge ti chu, i umnau ibonchauvin ding soh kei tin, ana sa khom u hite. Ading thei lou chu khut. Ading thei lou. Ading thei lou ho chu na, kho poi tou nauvin khut beng u tin lunglut tah in ana sa u te. Na em hoi le, hi leiset pa hi. Ka dingin lungdon le kana gam ahi. O ka tonsot khopi le galmun a. Ka nop lai nikho akim, noi leiset pa hoi jong hi. Lei nopna pon bangin chul kit jing. Pah bang pahna tonsot gam ka ngai nge jing. O ka tonsot khopi le galmun a. Hi leiset lungdonna le muthim in ei kham kimvel. Ka lenna gamthip le ka mauna. Bela lungset te toh lenkhom ka nom e. O ka tonsot khopi le galmun a. Ei nem in lang o Pakai. Genthei leng vaicha kahi. Neipui in nangma lenna gam a. Lungjinna leiset hi ken ngai talou ding. O ka tonsot khopi le galmun a. Phat panna tao einei pe diu Nu Chinlam. Pathen a kangmana lei ute. Kakipah uve Pakai. Tuni ka program u hi ka kamo hin le message phone a ana kihet uva, ana sei ana bou hi jong nikho nei musah uva. Ka kihet to ni uva pat na tuni chan ka kikah lah uva mihing thi tampi ka he uve. Tuni nikho mu jou lou ka he uve. Pakai nachate nakoma kana taona. Nikho pha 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 tu nikho nang toh kimankhomna ka deilhen nikho nei musah uva, lungna chima nang toh kihoukhom thei le na maicham semkhom thei a phatah nei lhut tah jeh in ka kipat nang kan thangvah. Tuni ka phat u hi o, ka kipat uva pat a chai chan jan chan phat program ka nei uve. Nangman na lungdei lam le pha nasah dan a nei pui diuvin ka hung tauve. Ka chate ho, gamdang a, neh le chah sim le chen a holnauva, chihna thepna a service bol loi, ahilou le mi khut noiya natong loi, ahilou le jat chom chom a hinkho aga mannauva, amaho sanga lhasam jo, tong jou lou, mu jou lou, vah jou lou, tibukim lou, mitcho albai, aloi apaote, apaite ho ahin geldoh uva, amaho toh tunia nangma vahchoi ding program ahin gon hin na lunghel a nei lolhipeh uvin lang, amit maimai hilouva, nabol natoh chan u ka min loupina hihen nati banga nangma min loupina ka pat uva, na min loupina ka chai theina diuvin, ka chung uva hung vaihom in nangma hung lamkai. Ading jouse na cross mel in nei sel un, nacha hi na nei suhmilsah diuvin. Ka phat ho le keiho na khut a hung kilhan in, na min thangvah in na panpi na ngai in. Ka bonchau thakhel in, hatchungnung Pakai Jesu min in ka hung taovin ahi. Amen. Kipa umin. Tua hi Bible sim ding, nungah Kikim, nungah Amchong, nungah Olivia, amaho chun ban nei chan aphat mun te ho hung kilo leu kipa umin te. Pathen lekhabu theng. Pathen lekhabu theng isim doh diuvin, Psalm number 117, chang 1, chang 2. Athupi: Pakaiyin lungset longlou anei jeh a vahchoina. Chang 1. Namtin vaipin vahchoi un Pakai, chutin namtin in choiyan un. Chang 2. Ajeh chu eiho tia alungset longlou ahin, Pakai kitahna a itia um jing ahi. Vahchoi un Pakai. Pathen in thupeh. Amen. Luke bung 13 chang 12. Chule Jesun amanu jah a, chule Jesun amanu chu amu phat in akouvin, numei, nacha mo kona kilhadoh nahitai, ati. Luke bung 13 chang 12. Philippi bung 4, chang 4 apat chang 6 chan. Chang 4. Nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit le vinge, kipah thanom jing un. Chang 5. Nangho nachonnem u chu mi jouse het hihen, Pakai anai je. Chang 6. Imacha lungkhamna nahih hel un, ahin imalam jouse taona le thumna mangin nathum jouse chu Pathen hetsah in. Loupina Pathen chang hen. Kipa umin, Bible chang ngai tahtah hin simpeh u nungah ho chunga avelin kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei boh tauhen. Tua hi abana hi chang lasah ahin, nakigotna hile, Choilin, chang lasah phat hi. Nungah Choilin in la in sahpeh diu ahi tua hi. Hello. Pathen in eilungset uvin, tuni phat tah in jong kikhom thei a ei um uvin, ken Pathen min loupina dingin Nagin Umna kiti hin sa in. Kipah in, ngeisah na vai mo. Kakipah uve, ama jong Pathen in phatthei boh tahen lang, ngeitah eisah peh jeh uvin. Tua hi phat vahna chal tin, houlimna chomcha einei peh diu nungah Vahneo ahin, abana hi mipi kisuhhalna la sah khom hintin, chua hi alam nom chan u ilam thei u ahi, kisuhhalna la khat le ni isah nom chan chan isah thei u ahi. Tu i nungah Vahneo phat kan pe. Hello. Nabonchauvin sunpha. Sunpha imusah uva Pathen thangvah in. Kahung kigot ni uva pat na tuni chan geiya, boina hahsatna imacha umlouva, amun chan gei eihin puilhung uva Pathen thangvahna avel avel in kahin pe kit in. Kahung kigot ni, kasei masang in kei, kamin hi Vahneilhing ahin, kamin ngeiya hi Vahneo tia eikou jiu ahin. Kaumna hi Kangpokpi lang ahin na, chuchu kei chanchin ahin. Kahung kigot ni u themkhat ga kisei le, kei tithem, chapang cha kahin, chapang cha kahi vang ahin, hiti lang pang hi katha nom in na. Mi ga vil le ding, hilou le orphanage ho vil le ding hin, kalunga hi kagel ji hin. Hiche kahung kigot nauva, kahung kigot ni uva hi, in lang doh ding sese kakihou hin na. Kiche doh ding ngal ngal a, ibol ngal ngal a hile, mo vachat vai holiday kahung he o tua jong hi. Mo vachat vai sanga hi ta thil khat apha deu khat, Pathen lunglhaina ding thil khat kibol le ti hi kalunga kagel in, chua chun, kalah uva alen pen ka u hin na. Ka u Nene hin ama koma kasei ni le, ama hi, kasei le ama hi ahung nom phat in ti chu kahung kihou khom khom uvin. Keiho langa kahin chai le hilanga kihoupi ti kanu hin. Ama hi kahung kihoupi le li vei nga vei call chan a la lou. Phone kiti a la lou he ama hi. Message hi thong le ana ve kit lou. Alupai mong mong lou. Cha khovel dunga ho jong hi, kakhol kit nai le koimacha kakimu jou kit poi. Alolhin teitei na dia chu, chulai a boinu, anao hilai a hi nomong nu hi Chochoi hin na. Ama boinu koma number kala a, Chochoi kan tup kan hou a, Chochoi koma chu sei thei jouse. Ama koma nana sei ding tai kati a. Hedo koma chu, thil jouse thu hi Chochoi kana ngansei hin. Chochoi koma jong, Chochoi chunga jong kipa thu avel in kasei kit in. Hilai kahung kigot lou nau hi, ipi ti sei dem, YouTube in jong kana ve jiuvin, adang vang kahe hin, Neopi hi kaha hi. Neopi sese kahe. Ama hi kaha hi hin na. Hichea hi kagel in le tuni ikimuto hi kalunggel kha aguilhung e ti hi kahe. Kalung achamkim e ti hi kakigel in kei le kei jong kakipah in. Houlim nei ti ti ngai le, chapang cha cha kahung jiuvin. Iti thu gasei a, iti katilkhou diu ham chu. Kasanga len ngen nahiuvin, ipi kasei ding ham kaki. Hijongle ithei dan dan a, ngailutna jal a na, themkhat hi kahin sei ding hin tin. Hiche lai hi, ipi ti sei dem, mi tampi igel a hile, insung mi jeng jong, mitcho elbai ti bukim lou iti a le, ngeimo kasei jin, kalung hi ana jin. Amaho kamu ding le kei jong, ipi ti ham, itahsa kikimsel vangin ilung hi amaho, Pathen in kitilkhou theina dinga eipeh u ti, amaho chunga lungneona imacha aneilou ding katin, mi insung khat iti a le insunga jong hi ivetna hile, abang khat hin, amitcho jeh a hilou le, kemlou jeh a, vet nomlou, ahilou le, vet daloi, insung mi bang khat hi um ahi na, hijongle hilai a henu hi kakipah in. Mi hijat ahin sina Pathen loupina hilou le, ama in Pathen angailut jal a, amaho naho jong nangailut jal uvin jong, ama chunga jong kipa thu kasei kit in, aban le, naho hiti bukim lou iti le hin, imacha bol theilou ding dan ho kana gel in. Gel le, keiho kakibukim sel uvin, keiho joh hi na, kangaimu uvin. Naho YouTube a ivet le, atamjo lasa thei loi, ahilou le, houlim them tah tah na um uvin. Keiho hiti le, imacha kabol pouvin, naho a dinga le, imacha bol theina imacha kanei pouvin. Kihon la kasa ding, la sa i o lang liang liang jin. Hithei momo lou kihol kala sa u jong hi. Jole nangho la sa na them thei, Pathen in talent hoi tah tah na peuvin. Hiche ipi jeh ham iti ahile Pathen in ama loupina te ho phongdoh dinga, mihem ho het ding ahilou le, mihem ho kitilkhou theina dinga, ama loupina dinga nahin sem u ahi ti chu kaseidoh nom kit in, nangho dinga kitilkhouna thei jong kaseidoh thei pon hijongle, YouTube ma khat kana vetna hin na ama hinkho thusim hi, neokhat eiho dinga phatchompina thei hile ti khatvei themkhat hin sei inge kating. Ama hi ahung pen, ama hi apen kum hi 1987 kum a peng ahin, December lha hi peng ahin. Ahung pen lha hi hospital a peng ahin ama hi. Ahung pen lha le akhut akeng lou na, hesoh kei diu ham, ni hin na, amin hin tia chu kahe jin. Akhut jong umlou, akeng jong umlou, ahung pen lha hin, nurse ho hin, anu agape u le anu hin, pom jong apom nom lou, vet jong ana vet nom lou, anu apa hin, amani ana dalbol hin. Adei hon lou jeh a hi hospital hi ana dalhah kit hon in na. Ama jong hi chomkhat jou a ahung let na hile, suicide bol ding, bathroom ho hi ana kithat gu ji. Ahivang ana kithat lou hin na ama hi. Ana kithat lou 2007 ho a hin ama hi graduate ho ahin chai a ahilou le motivation ho speaker langa hung kipe han. Tuhin iga gel a hile ama hi world famous na. Vannoi mi ahilou ama hi vannoi mi het ding a mi khat hitan. Ama hi, ama a kona iga hetto thei chu ipi ham. Mi hile itup khat um cheh hin na. Ikhut ikeng um poi iti vang. Tup khat kinei soh kei hin nangho jong tup nanei diu katahsan in. Ama jong tup anei jeh a, hichan a chu anu apan ahin dalbol a ahilou le, kitha ding ahin gel a, ahin gel vangin, hichan a hin phat. World famous ahilou, mi hetthei khat hung hi thotho in. Ama hi athusei ho khu ingai a hile, motivation langa khu kipe ahin. Ama hin eiho a dinga ama a kona ga jildoh thei chu ahi ahile, itup nei ahile, ilhun tah a, ilhaso lou ding ti hi na, ama a kona jong ga jildoh thei. Ama pon akhut akeng umlou ahi a, hichen chen, mi het ding ahung hi a thei, nangho iti ham, ada abangin khut le keng inei uvin, abangin kho imu thei. Ichoi, itup khat hi ilhun got tei diu, chule hiche lai ministry ho hi imin ichoi a diu ahi ti chu kasei nom in tin, aban le, achaina ding ahin Bible verse kasei nom in, John bung 9:41 a khu ivet na hile, mitcho hileu chun, nachonsetna umlou ding, kho kamu tai nati jeh uva nachonsetna um ahi ati na. Hiche lai khu iti a le, hiche lai a kaga sei nom hi, eiho hin, keiho hi kakhut kakeng ho kikim in, kamit nu jong kho mu thei na ahivang. Thilpha kabolnau ahilou le, tami ga kipa thei kabolnau lhom a lhom, thilse kavetnau, kamit uva aphalou kavetnau jong alhom a lhom ahin. Hiche hi nangho a kon hi kakitilkhou hin na. Nangho khon namu pouve ahivangin. Pathen a dinga tampipi thilpha naboldoh uvin. Tampipi kitilkhouna thei tah. Keiho a dinga jong ahilou le, mipi a dinga jong kitilkhouna tamtah naboldoh uvin. Ti chu nangho chunga jong ilung neo lou ding ti chu kasei hin tin. Chapang cha kahin imacha jong kasei them pon hijongle. Hichen hi ngang tin kasei khel ho nei ngaidam un lang. Kasei kha ho nei phatchopi diu chu kata kema phat chan chan. Kipa umin, houlimna ngeitah eineipi u, tilkhouna toh eineipi u nungah Vanneo chunga kipa thu kahin sei in tua hi mipi kisuhhalna hin tin la, eihon nangho langa kona la son, la deikhen um jongle na, na deikhen thei u hin. Keiho langa kona la khat kahin lheng uvin tu athah kilungsetna te khu music na ilha diu. Lai dunga hi lamkol ibol thei ham na mi ni le thum jongle alam nom um vale kati he ibol thei u hi e. Abana hi nungah Nene ama in. Hung ding vo lam nom nom. Ahile, tua i thanop lou uva le kikhen lang tik na bol utin. Tua hi ibol uvin sa khom u te, la chu thena ngei tai sa khom diu ahi. Ading thei jouse ibol in ding u hite. Lau phau bol e. Bonchauvin natou hite, touna mun cheh in kipa umin. Tua hi nungah Neinei phat hintin, ama in ipi lampi a lut ham ma deidei tante. Kipa umin tuni phat pha phat hoi eimusah uva amasapen in Pathen kathangvah in, kei kamin hi ahi ahile Lhingnei Lotjim, Motbung Vangkho a kona hung kahi in, tuni a hi, keiho hi ahi ahile hin, Alpha and Omega Prayer Team na, Singapore kaumna uva hin, 1 week a hin three times online service a hin kakikhom jiuvin. Hichea kona chun kahung kihou uvin hinle naovin ahin seima banga chun na, hitia chu kahung kihou uva, hitia chu thil hoi kahin gon u ahin. Keiho Alpha and Omega Prayer Team te hi mi katam uvin ahinla, inlanga hung ahin sei banga chu holiday hung hi mi kalhom jiuva hin. Tuni hi, mun chom choma patna um kahiuvin hijongle, hitia chu ahung thei dan dan kahung kikhop uva, hitia chu kahung jing u ahin, chapang chacha kahiuvin, tahsa le lhagao a jong. Hiti chun, mi lah a houlim jong kabol thei pouvin keiho hi, ajeh chu insung, khosung, veng sunga um, kaum kha pouvin, gamdang langa iga um teng le chun, ima jouse chu akikhel jingin na, hitia society ahiloule hitia lhatna ding hi phat umlou jin ahin na, keiho jong hi imacha hi kabol thei pouvin, kamo bet bet jing uvin na, hijeh chun kabol khel u kasuhkhel ho hi, Pakai minin nei ngaidoh uvin ti chu, avela kahin sei hintin, tuni hin, Bible chang khat kin jong kahin sim nomin, chuchu hi ahile, John bung 9 chang 1 na pat chang 3. Chuin Jesun ache le apena patna mi mitcho khat amui. Chule aseijui ho adungin, Rabbi, hichepa apena mitcho apen hi ama chonsesa ham, ole anu apa chonsesa ham, atiuve. Jesun adonbut in, ama chonsesa ahipoi, anu le apa chonsesa jong ahipoi. Amavang ama hi Pathen natoh kiphonna ding ahibouve, ati. Pathen in athutheng isimdoh nau, ibonchauva din phatthei eiboh peh uvin tin, tuni a hi kaga gel a hi ahile, kasopi kasanggam, ka u, kapa, hitia chu, kei sanga len ngen jong nahi diu katahsan in, nangho jal a hi, keihon jong, Pathen loupina kiphondohna hi kamu uvin na, nangho chungin jong, kakipah uvin, chujongle, leiset a hin, mihem hi, ichan chunga hi ilung-oi ja ahile, leiset a hi avangpha pen ahi ti chu, nangho komin jong kaseidoh nomin, chujongle, tuni a hilai a, henu ama hi, kakipapi mama jingin, Jesu neite hin mihem hi ngailutna anei jin, ngailutna bukim anei jin ti jong hi ikhun ama a konin akilangin, Pathen in ama le henu ahin, hepa ahin, a insung mite jouse Pathen in phatthei, ajat som ajat ja in phatthei naboh hen ti chu, keiho Alpha and Omega Prayer Team, ahung thalenga, kahin phondoh ahin, chujongle, tuni ahin, keiho hi, mi soh a um kahiuve na, service din tahtah jong bol jong kahipouvin, insung genthei hahsat jeh a hitia chu keiho jong hi mi soh a gampam a um kahiuvin, hinla, hiche kaumnauva hin, keiho chu mi soh a um hijongle veng tahsa damsel a, tibukim keiya kaum vana katoh thei jeh uva hin, keiho jong kahung kihou khom uvin hiti chun, hitia chu, hilai hin gavil ute, kati uvin jani jong chun, Sapormeina a Logo Orphanage in kana che uvin, tuni hin hilang hi, kahung vil uvin, keiho hi, ka upbeat bet jing uvin na, ajeh chu weather jong akikhel tan, ima jouse ahung kikhel a ahi, ahile hin kathoh lel uvin na, min agel a ahi ahile, hilanga ga um a hung hoi selsel ding, hung pah selsel ding eitiu hin na, ahinla, keiho hi hilai kahung lhun teng le hin, ka warm up lha jing jin, ajeh chu, Langphul gamsa hin, gamsa kum 5, kum 6 iga um a hilang ihung teng le hin, adap hi akithoh jou mong mong hin, itahsa jong hiti chun akidodoh uva apoi na, hijeh a chu jingkah matah chu kahung kigot bang uva chu, itiham mun chom cha um kahi uvin, Sadar Hills lang ti chu kahi nauvin ahinla, kho chom chi, veng chom chi a um kahi jeh uva hin, kisuhkim jong ahin, chujongle phat hi, keiho hi, last week a ahung lhung jong ka um uvin, ahilou le, hitia chu Tuesday ni ho vel a ahung lhung ho jong ka um jeh uva chun, iti ham thil ho jong dei bangin ka kigotna bang uvin jong ka bol jou pouvin, chujongle ka sei ma bangin, chapang chacha kahi jeh uva hin, iti ham, society lah a ana lhasa ahilou le, hile veng hin, ima jouse hi experience kahi diu ahin na, ahinla, ima jouse hi, kahung kijil kom kom u ahin na, hijeh chun neina ngaidam uvin lang kabol thei u tamtah um ding ahin, tua hin, henu hin, keiho hin ngailutna jal in, u te, nao, sopi sanggam ho toh nachadona diu khat na kahin sem nom uvin, ateng le hiche laiya anchang ahin, alu ahin, dal ahin, thao ahin, neocha cha kahin gon dia ho kipah tah in neihung sampeh uvin ti chu Pakai min in kahin ti e. Keiho hi na, ahoi ngen seh kahung u e o. Keiho Burma dinga jong tu chunga in langa hung ho hi, ahoi ngen seh kahung kilhen doh uva kahung u. Henu, hiche hi na, tamtah jong ahipon, themcha bou hin hijongle, ngailutna jal a ima jouse kibol hi na. Abol bol hi, na nei uvin o, kakipah uva. Kipa um in na, hichan chu keima pha hin tin, mihem hina a deisah val jeh a, seikhel, seival, seilungle ama le Pakai min in kingaidam ute. Kipa um in, tun phat ba na ki on e, ki on e. Tua chang la sa nunga kikim e, eina kigot teh uvin tin program aban hin sim tha in kate. Chang la sa ahung kichai phat le houlimna ahilou le kipa thusei nom in neite a kona hin tin chua hi amahon la sa nom ham ahilou le abol nom nom jong ahin bol thei u hin amaho phat in pe diu hin tin abana hi phat chaina la hung hitan tin phat chaina la leiset pon in kipe lha jongle te i sah khom diu. Hiche sunga hi maicham akoi nom in i koi diu ahi na. Taokhomna chu ajou ding mipi hung ta, achaina lang hung hitan, lunglut tah in natou ati pon tho tah in na, phat in kichai vah diu tan tuin, nungah kikim, vahchoi la sa dingin kahin kou e. Pathen loupina dingin thilpha bol ding eidei jui kahin san e. peh ta. Boi ham. Tua hi inneite phat ahin. Nom isah nau ve mo? Keiho jong nom kasa uve na, namel jong kaga mu uvin kakipah uve. Ga YouTube ho a mi thuseina a kajah jah jeng jiu ahi vanga chu atah a kamu kha lou ahin. Tuni a keiho jong atah tah a kahung mu jiu vin Pathen hi apha in na. Keiho in program kahin gong uvin, ahivanga chu alolhinsah thei chu Pathen bou ahi jeh a chu, tuni lolhing tah a gam huchan a pat eihin pui uva, chulai mun te ho a ikimuto thei jeh uvin, Pathen kathangvah kit in, nangho jong namel hoi sel sel jeng uvin, lungneo lou hel in, na umnau mun cheh uva dam sel sel uvin ti chu kahin seinom ahi tin, inneite phat ahi e tua hi. Nangho a kona, hiche langa atou ho a kona hi vahchoi la sa nom i um uvam, Bible sim nom? Nachol tauvam? Program hung kipan pan pan de. Tua hi ministry langa kona kipa thuseina, founder nu a kona jong ina ngai diu, chule ministry langa kona chadon khomna neh thei ho jong hung kigong in, hiti hong chu chadonna jong inei diu hintin, aban teng le GMFDI langa artist ho, nungah gol ho, lasa them ho ahin, chule talent show bol ding ho jong chu khat le ni na, isopi u hung ho hi, amaho jong eiho umchan khat le ni velou a, akile diu hi lungset aum uvin na, mi gam hichan a hung uva, anung che teng ule, alanga khan in geldoh jing na diu a, eiho jong bol thei chan ibol diu hintin. Program nomtah iman diu hi, iman diu hintin, chule nilhah jong le hin night program um ding hin na. Hichena hi. Uning hi night program langa dinga kigong na ne. Ina. Ama hi suna hi mun khat na guest a kou hi mai thei hin na. Nilhah dinga hung kigong hin, nilhah le vang hi. Nasa di dan hi, hichea hi. Ibon a ikigot soh kei kit diu hintin na. Nangho jong thakhat nin mang bom kit leu hen nom ding hi. Nilhah le vang lai hen mei ti ding lamkol bol ding kati. Lamkol bol ding. Sa le langa, chulai veng sung dunga, ahung thei thei jong hung ding ahin na. Nomtah a program man ding ti jong chan iheu hitin. Tu hin, houlimna nanei masa ding le la khat. Ole. Enge. Ako tile. Oi, pi phat na na piu ti. Masa pi nin. Ole. Oi, apu jong athop doh tai. Advent Christmas. Jani, tukum a dinga last counseling day hi. Mi 30, 40 ni thum kei aboipi le, alal in. Ata hi, kakipana hon bang ta, kamel uva kilang jou lou, kichol ahi. Tu nang lhun chat uva chu taona jingkah pung 7 a min kum pung 8, pung 9 kakipat hon a nang lhun chat uva chu kakichai uva hi. Taona na kimang hih in. Tu jingkah an hi akine nai poi. Mi tamjo nilhah lang mi anom thim dei tan. Keiho jing an na nailou kahi jeh chun kihet thim u tin. Chomcha an ni ana phat jonga akilhau tin. Mi ho hin taona man atil in, imalou agel mai thei hin, ahah dan dan hi. Ijat inam igam a dinga, igel khoh jan le tui ne lou khoh mai ta kipanga jong mi lung oi jou lou nalai hi. Hichun keiho hi jingkah in jong kana nai pouvin tun thakhat nai neh diu hi. Nahon cha toh neh theina na me diu. Keihon bu toh gobi kan me diu hiche chu. Hoiya tui jong ivat diu jou le. Nilhah lou na keihon neh theina cha kan me diu, nahon chaphan na don diu hita chu kilhah diu hi. Neh jong kihop del del angai in na. Tuni hin kipa um in. Tuchung Advance Christmas kimang ding hi. Hapta masa langa camp in achai jeh uva chu, hiche Advance Christmas hi hamtah a kibol lou. Gari hin sol ding, agamla ho gamla le ahung in kiti lou. Ki-engsei talou ahi, ajeh chu. Athanom a hung thei chan kiti jeng ahi, athanom a hung thei chan chu nahung u ahi. Chule lai muna umden ho toh ihiuvin, te ho, Singapore langa um nungah ho. Gamdang um iti le ineo laiya chu gamdang a um ho chu mo hoi hoi ding. Sum jong mo hou hou ding. Ahilou le, amo chih chih dinga na kigel ahin. Gamdang hinkho man ahah dan le, mi khut noiya um ahah dan chu sei ding bihel ahi. Mi tampi tunin gamdang a anu apa dalhan, in le lou dalhan, neh le chah hol in achin, tu jingkah tah chun ajou in kamitlhi jong along doh liuvin. Inaonu khat Delhi langa um ahin, ama jong mi khut noiya natong ahin. Atahsa le hinkho chu akichai tan. Atahsa tibah ho, jamo le hela, kaga hoiya che kabol chun, kaki control lal ding chan in, akichai ahitai. Akichai tai ti le het ding ahi jeng. Hia chu aman upai neilou phat na, angol dan a um a ngol a, kitha ding ti chu alunggel ahi. Tunian koten ticket alah uva pui got u le, ama hi ticket alah u het phat na hi, ajeh chu hing nom talou ahi jeh chu na. Hichu chu jingkah nasatah in kahet them hon lou chun kalung hon ahangin, kan toupi hon a kan het them hon phat na chun. Lainat um dan dan chu, ta chu gangchal nu koma chu doctor a napui ding ahi kati. Majburi. Alou thei lou dinmun kakichang thei ahin. 19 years, Delhi, Bombay, 19 years kahung um ahin gamdang ahin. Jopari ahilou le, company a natong, ahilou le, mi in a naodon, ahilou le, iti banga an hon, ahilou le, hitia chu chi chom chom a gamdang a, ei North East mi, mi in a ama company a natong a, anu apa hin dalha gamdang a hung um ho chu. Atamjo chu lhangpi a jinei vangse, jinei khel. Ahilanga um ding thase mana Bangalore, Delhi, Singapore, and Mumbai a che um. Kon khat chun chen genthei jeh a, anu apa dalha a, anaote lekha sim ding, anu apa hahsat, akhohsah jeh a, bat le tham ahou jeh a, alekha sim lai dalha a, adong apa jong adalha a, in le lou dalha, sum le pai hol a che jong um ahi. Achi chom chom ahin. Counsellor khat hung hi jing kahina chun mi jat ham kan kihoupi na ahin. Alhangpi a alou thei lou a, o dan ta cha le nao tampi um ahi. Tunin a in a pat na Jesu nei a pengthah ho chu ahung lhaidoh jong in. Jesu neilou a pengthah lou ho chu ta khu lhagao tahsa kichai dan ahi. Ijat ham kum khat jong kasei nan. 2011 hitam 12 tam in in langa kum 10 jou a kum eimang in kahung in. Kahung le Delhi langa counselling kabol chapang ho mi thum tabang hi ka Christmas manna mun a chun ahung. Ahile, nilhah ahin, alenjo nu chu ahung ding ding. Houlimna nei chu. Abona chu makeup san bol a, ama chu pura savun a hung kisel a, apu langa hung houlim chun. Kei hi kaki control thei tapon. Jingkah an na louvin. Kanu koma hin, mi in khat na kache ding ahi kati. Vahdoh doh hen atin, kache ding ahi katin, kachen a in va kache maicham kache. Tuni nahung doh Christmas a nahung doh sung hi nanga dinga testimony ahilou le revival pengthahna dinga chance pha ahi. Ipi dinga lai chu vantil melpua dalha chu ding nahi ham kapu na val e kati. Nethei uva kasei dan pa. Hitabang majburi a hinkho mang dimset ahi ta. Mi phung dang chang dang idem nai pon. Amna Nagaland side ho, Nepali ho chu min kansi, ahilou le. No chi jo a chu min ikoi da ve u hi. Apha ho jong abona, alhangpi a chu, eiho jong kansi dekha, kansi dekha. He, che ye, iti jong chu station lunga che le. Bible a kipu vanga chu che e tiu chu, na dei am iti nalai u chu. Akijuh uisah jiu. Hichan gei a chu mi musit. North East mi, Mizo, Naga, ahilou le Nepali, Kuki chu min hita chu eimu hi nalai. Tunia kaseidoh nom chu chate ho. Pathen in na umpi uva. Pathen nahetna na in a, nanu napa thu naman a, Pathen nahet jeh a chu tuna hung sohcha nahi. Pathen neilou hileu chun tuna dam langa navah diu. Na hinkho diu chu kimu chu. Itobang ham kihe chu. Kum 19 experience kahi chu. Kei deh deh hin a in a nava in baharam na ho va kaga holdoh jin, napa hi lunghang ji chu. Hoilang lang na gaphah ji ta. New Delhi a mi train a, metro a nom tah va, kei sakol kang kakilah ji chu, sakol kang a katou ji. Delhi to New Delhi kikah, Faridabad, Noida. Abona kache ji, kanao kakipoh jia, kachapa kakikai jia, ka ticket kakilah, kache jeng ji. Kum 19 sung ministry kahin bol ahi. In bahara khat na hin mi li le nga gu um uvin tin, gu um chu akop hi ve to, khat seh seh lou va khu tabang a hon a. Anu khat le chal khat khat ni um ve to chu chu. Ja room a lupna khat na chu mi ni ni um ve to. Akikop them dan dan a khu kidan. Apasal te anu te jong helou, numei te anu te jong helou. Nao jong ijat jat apai hitam. Ading e kati nu chun kei he nang thum lang apai hi chu. Ahi chu chan din doh asah lang. Oh, English toh kolpao tan hal hung nal jeng jo. Ahi langa chu missionary a um dan a hung kisei la kalungtan le in va kaga dal bulu chu. Ka counseling chu nahet lou tam, nahai tam kati. Pathen neilou, Pakai in eilungset na tina namitlhi dohsah chu nakichai ta, dang sei ngai he, ipi sei nahin ta, kaga bulu chu. Phatna kaphat mo ante. Thil hi atah adih hi dei am. Akilou. Negative ahilou le first copy ti hoi ken kadei te. Tunia chu kaseidoh lona pen chu gamdang a um chapang dang jousen jong hele hung jou keu le kati chu. Abon uva ken kamu thei lou ja. Tuni kachate ho Pathen in igam inam a dinga hijat nan lhendoh uva. Hinkho dihtah na gaman uva. Pathen nan nei uva tuna natoh bia tahsan athisa hipa natoh a nahung vetsah a chun itobang hinkho naman ham amusah. Midang kadem hilou chu, nehthei vang kasei dan pa chu, example kapeh hi chu. Nangho a kona Pathen loupina kamu jeh chu kakipah jeh a kasei. Hitia chu hinkho mang tampi mi um ahi. Khatnu dede chu, ajo jona a, ajun thahna dunga tui san sun kum uva. Hei jat ham kaboipi hon chu la hoi apu ta. I an lou va, athi ding sa hung valut un hitam na. Keini hin counseling bol kahin tampi kato hon he. Chapang hinkho hung soh chu la. Tun chate hon thilpha nahung bol va nahung kimanpi kakipah. Mai nama jong lhagao manin hung pang uvin kati chu na le. Officer khat cha nam lou mai thil chu mi noiya natong nahi diu chu. Kahet chu le. Insung genthei lou. Lekha sangtah sima service jihdoh lou ding ho bou kichi hi chu gamdang a khu. Aching athem le lekha them service mu ding ho kichi hi naisai lou. A in langa mo in Singapore la tiu la mo ngaisang uvin tin. Ahung jong la ava u ta nial kikap ding ho ngai to hoi a hoi mo thei bou chu me. Singapore langa chi, Meghalaya, Malaysia chi ho. Hoi lang lang gamdang a mo ho hi. Sepai jite kaseiset tabang bang mo. Lekha hung them behseh lou. Mi genthei a inchen kisemdoh jou lou ho cha cha chi hi bou. Adih chat hi chu na, kiletsahna ding si kichang lou. Hiche lai la Pathen helou ho chu tahsa lhagao a mang u ta. Kum masa, kum ni achi tan Singapore a nungah khat. Mi tampi nan boipi an soldoh nu chu. Amna ten angol a an bol uva, thu an bol uva na, an rep uva. Hilai a kataopi u le lai molchan khat hai in. Kadal uvin cha chun akisap lhun, atahsa tibah jouse kichai ta. Akijan dam in tun ji jong anei ta. Pathen thangvah in ama Singapore a pat ahung mama. KWS an boipi van thah lut lai mun hung lhung ahi. Hitabang ho lah a chate hijat nahung doh uva. Pathen in namanchah uva. Na umnau na inneite dinga natao diu chu na le. Inneipa ho khun thaikem tabanga ji anei jiuva, sei le seidoh thei talouva, kama tampi kakihoupi hon um ahi. Tunin nahon, naloi napai dang ho koma navah u hin domsang jing un la. Pathen loupina hin phong jing un la. Na umnate, napute, na natohna munte ho ding jong tao uvin. Pathen pupha pepha Hindu jong naneipeh. Amaho dingin nacha kahi nahi, Naaman in Israel numei chapang nu um tabang chun. Pathen in namang u hen ti hi chate koma kaseidoh nom u. Tunin kakipah in, nahung kimanpi uvin. Program chu nahon nan gon u chi chipi u ahi. Keini jong ima kasei ding hon pon, iti nang kigon am ti chun chiu te ta kana vet jing hon hi. Keiho jong advance Christmas tunia kagon jeh uva chu kitoh hin program hi. Ahithei le nangho jong gih uvin nang jan teng jong le lel khom utin, nan po a luan chang ho jong hi kihon utin neo tin. Sa vang jao hi o lem. Neo le sa jao ni sa na tin na chilo na vel ko mu lo ai alungthim u si chu. Alunggel uva la ngai ni thei jong tampi ta nan po diu va gel u. Sa jong hi vo sa a sa tampi hin po tete te ta lungthim va gel. An po po ve o. An chang to, dal to, alu. An kam thao bom khat. Ini chai chai le kisilna ding a ho sa ban jong kamu. Chi chu ei jing e. Lolom ho lo chai, alu jong bek ke khat bek hon mo ai poi. Abut cha ngai ne diu. Ini chai chai le ilam va thung po le va tu jan ilam thei u he o. Envelope jong chu mi amaho jong genthei tah in hung lhung ahi uvin, envelope jong sa lou ahi. Ajou le ijat nai te ding, alung u gim mai thei ahi. An pinu chun ajat nan seidoh pai pai ngai ahi. Amu lou jeh uva chu ijat ham khat Singapore a pat hung atiu le amun 50,000 beh, 10,000 beh, aginmo hi chu. Ijat nei pe uva mo hin sei ta do number. 3000 ahi, kipa me kho beng te. Ajeh chu, hui mu lou teng le, hilou, kiginmo na hilou. Ana lungdap ma, ana tija jong mi ni. Singapore a pat a mi 10 la hung uva chu 10,000 beh ati tete diu chu. 3000 ahi, o, Pathen loupi hen la. Hiche chu ihet le pha. Ihet lou le dih lou ahi. Hipa khoili pon sun man kipe le kichai dei. Asal so. Abahar deu ga kipe le abei ai ta. Ajou le sa jong cho le min envelope pia sang ijat nai deu ti ta ba. Alung gim thei o. Kol khat in khat jong mi khat in 5000 jong pe chu. Ana kithang chu 50,000 he ti. Ti ho ta ba um thei ai ja chu. Thing sa sa nai sei he pha. Kei chun 5000 beh em kati le, tah chun seidoh le 3000 hin le. Kakisei khel di chan. Keiho hin, koi pa am thusei le. Kima het a nang kihouto masa le, anchang ho, dal ho sangin a sum in hin po le na. Bara khat khat beh na kichoh thei diu pha ding hi a. Amon in doh hi uva hi chu. Ahung jousen anchang an po ipi ta me hen iti ham kihe lou hi. Amepi di lang a boi in anchang vang chu kahou thou tang. Hijongle, ngailutna, mi tampi umkhomna mun a chan chang chan po hin kipah um thotho ve, na agih lheh vangin. Tulai khang a ajang jang hen nom tai. Agih, adop ha hoi. Sei po le na dop lut diu. Na dop lut jou le kihon diu, na dop lut jou le kihon lou diu. O, agih gin ho, neo pa ho, na dop diu. Marsi ho loi na siap diu, ahum alhan diu. A, sung. Ai ta na kilhan doh lou le ne lou diu hi. Kakipah in chate hon, na thilpha bolna chunga Pathen na lethuh hen lang. Hilai ministry hi kanu ho, kapote ho, keiho an gel hina ibon uva. India gamsung, Manipur gamsung, Kuki te dinga amasapen ahi. Hiche ministry anam lou jeh a kei jong khotah a inlang kana jutna, inlang kana che. Khuti lou le kei nom tah tah katohna lai. Pension jong kan kilah lou. Ka service kan mo dalha kahung hi ken. Nale, hiche ministry umlou kana pohna jeh a napa koma, ni thum an ngol a kaka chu le, an kangol kha lou. An ngol ti teng khat isei le kisei phat kai chu. An kamo ngol ngol jong thu le an kakoi pon. Ajeh chu kakigel hah thei lou jeh a chu Pathen kadoh chu. Service kaga ngah ding. Quarter jong chu ingah le pha le sile in song thum song li officer quarter la kium a. Gate ngah kinei a, gari tol kinei a, bazar le che le bodyguard kinei a, ahilai lai chu hin dalha, ahilai langa ti bukim lou ho la, i ahung khit ding chu thil pai hi nai sai lou. Kakichup, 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 kakigel, kaka ji, napan jong eitao hu. Ni thum jou a hin napan eidonbut in, hoilai mun mong mong jon nge nati ham chi in, ken kasol ding ahin, namun kilhen in itin thudoh in. Taona kaman kit le adang kagel pon Manipur kati. Wa, Manipur a nanung che ding na, itin alung adong in na, napa chu tijat lulu na. Hoilang gam an sei tadem ati chu. Kaloinu Kimboi kiti khan Dubai a min. Ama hilang chun Dubai langa ministry pan te hung in ne ati. Korea jong kaloinu khat um kit, ama chu in mun tina Mizoram i kou lou nau kaloi umna ngan hin. Ahivang chun kakilhenna pen chu Manipur kan kinung lhen. Mitchol bai ho toh hitia Pathen houkhom a, hiche ministry kabol nom jeh a chu kahung nung. Amahon gelkhoh hijongle, kahinna pumpi kahin peh doh a, kanei kagou kahin chan a, tuna, itai, itohkhomna diuva, kei jong kigel lha hung kahi ti chu kaseidoh nom e. Tunin eingailu in, Pathen in eilungset in eipeuvin. Nahon neihung vil lou le kon hung vil ding. Gamdang gam chapang a chavai a amathah dimset lai a, Pathen in gamsunga naho tabang nungah pha hijat ana koi a, Pathen hi ana koi a. Tua jong dam lang lang nava thei u chule nale holiday chu. Ahivang ipi dinga keiho koma nahung ham. Pathen namu jeh a nahung hi chu. Tua kasei tabang ho chu hung hi ve tau. Pum hung hung da mu, imu ngam ji lou piu chu. Nu Chinkholam ho kichat na me chu. Akia kichat thei. Kan seidoh jou kei dei a ho, kichat na kichat. Hung ngam lou piu. Ahung ngam ho chu adih. Muthim la ho va um thei lou piu. Na, hingkhom thei lou piu. Kei lou ya pu hi kheng pat pat. Ama jong kei sang khoh cheh. He, na min ha soi nang pia jong ne ti rap ding. Dongma hijat na ne, hijat ve chonse tai ti jong het chu. Bai hat cha. Mi khut chibai bol jong la het ne, ma den a den jong. Nungah hon chibai na mo bol bol la na mat doh chat ding. Het na het tun jong cho loi a kiseisah la bol na bai hat lou. Kikim hi hung jinei vah ding ati le jinei chat chu, ahet chu. Kikim jinei vah ding ati chu. Che ro i lang jinei dan pi sei nem kati le, ana ve o i ti. Amang tabang a thil amu ji chu, akidan a sei chu. Thi thi mi ahoi vang a chomkhat um nalai ding ati chu. Au le boina dalhah phat na ma la hing jou lou ve ta. Ana kima gel ha la, au le boi koma chi la nomsa ta ding a. Niamboi vangpha ro. Niamboi la vangpha. Lolom la mo bol cha la kichai. Ta hi, keiho la lhama hi le lem to. Tuta jinei pha. Athong gao e mani. Athong man gao e. Singapore nungah ho na khat bi ati. A Singapore nungah ho khat na khat la de um kit la. Sang tah tah, hoi tah tah, boinu le loi ho na. Boinu be ong chu, kana, min kana pha pha chu. Boinu hi le le ma da hian da ni kana ti uva kana sei sei le ta hi. A boinu la hung kitha lou le le min la, kihoupi ngam kit ta lou. Kicha hon hin kati e, na mu thei lou jeh a chu. A pu lou na ha do hon lou na dinga chu hoi behseh pu ve kati a. Tiu vang kikim sia le. Apple ho mo le ho hoi thei na. Ahivang a. A pu la na ha do da tan ti chu palem koma kan sei hin tin la ne min na sama bo chai din. Kigin a ngai na ching thei so so te ho loi hin. Sei pu jong hung vahlut jal tan ama jong ta hi. Nungah ipi tam, jo, ipi tai, jo, eh. Ha? Kimboi, nungah Kimboi ho. Nungah Boise ho loi khun. Seipu he boipi kit o. Seipu gol he na nop jo e. Ti be ki gol he min la. Keiho la hoi na gel o ka ba lo he. O, nungah Lucy ho loi bang sap te te kingai mai thei ma. Kana sat thei vai bo ve o. Ti chu ta he, ani ni diu chai don, ni don chai chai le. Hilang ministry langa kona talent show lai ma na ngai diu. Na le, TV a na mu, YouTube a na mu imacha hilou. Live in ga mu leu chu na nom na sa diu ahi. Ti chin tin chate ding ji phatah tah kimu ve na Pathen na lenggam na tuni i toh pat na hi apat na hi hen. Na bai. Ji na neo jong le na nung chi kin jong le lai nan hai ta lou diu. I ministry u he ka nun jong atoh tham a dalha ana boipi na chu. Ken jong ka pan thei sun, ka toh thei sun na ti diu. Ken mi bol kit phat na jong le, na ho jousen nan sponsor diu ta. Khuti le kigen thei ta hi ve. Chanu hi ja service nei kinei ana. Singapore lang sum a tam tam toh. A mel u hoi lou jeh a Pathen a het u chu. A hoi ngan chang hi le, hoi lang Pathen a het ta kei diu ham. Ta ka sei ho ta bang chu hi diu ta. A hoi lou jeh uva Pathen a het u na, chung uva tou Pathen a hoi. Amen. Pathen thangvah in um hen lang. Hiti chu chomkhat kipa thu kan sei nang chule chi ministry hi mi tampi helou jong um jin. Min foreign a sponsor a lou le hilang i gam sunga min panpi na nei dinga i gel ji u hin. Chi kei la khat jong sponsor ka nei lou hi Pathen loupi hen. By faith. A hung dungjui a Pathen eipeh dungjui a kan neh u ahi. Tu lah sese mi 30 le 20 chu a lhompi in ka um. Ka bu bia lou ti ti. Pakai in sun ding eipeh peh jeng u. Sa vang kasong behseh pouve. Dal le aloi ho hi kaha hon thim uve. Pathen phattheiboh uvin hijongle, ineh popo le lungdam le tun kan jong seipun ipi ipi ahon ham. Bel hiti bep khat asong in aloi ho bu ahon bel aneh asah in seipu afal a, afal a din theilou vanga bu ahon in aloi ho neh ding. Ama kimu mu hi avangphat e. Me hon athip dan chu. Nengcha ho loi in akhut jong achop tan dih dih jeng. Hiche chu keiho umdan pen ahin, hilai mun hi nan hai min lou ding. Khatvei a kiche tan tauva, nahai pang jeh lou le, hithei lou ding ahin, nale, nahet jing diu. Kaloinu CC jong um ve to. Supplement a CC chu nahet uva he si. Nakihet uva. Moibung a jong um jing chu anem thim ve ta. Kaloinu ahin, kana nunga khom u ahin. Ama hoi ti lam ti eli ta ji nei lou hung doh nang le, lem ham oi a pom khat toh kisuto khat ni ti la hung doh lou. Tuni chu kachan kei hi chu. Ama hong chu kaga gel den. Ipi hijongle, kipa thu kan sei hi hen lang. Ibonchan Pathen phattheiboh tin mai lama program section khat iche kit ding chun tun an neh phat chadon phat kilhau tin. Eiho langa nungah koi ha, Thimboi. Thimboi toh napa in na. Hung kithouvin lang, naloi te ho coffee le cha, Khailalmon, neh thei in hom in lang, napa toh Thimboi in cha in hom hon boi. Hiche keihon, adang hon en hin ne ta diuvin. Hiche sung chun la khat ngai u te na. Koi na masat ngam de ha. Lucy masa de ham, Mercy masa de ham. Ajo le Nengcha talent show toh kop de. Tua hi khat na ngai. Tua masapen dingin, nungah Lucy Pathen vahchoi la khat sa dingin ana kou hite. Nungah a kai ding. Momoi hin kai hen o. Kai se hin. Mo, kai se. Ajo le, nungah ho chu, ana lungneo uvin nate o. Keima hoi kan sa soh kei ve. Na melo hoi thei in. Na fresh that that jeng ve. Ni jong so na, i boi, kithopi. Cha, kithopi. Na Thimboi cha in hom. Coffee in hom ta. Na contract a mo. Talk back off time, is it? Off time. Oh, phone ni kham thei lou. Talk back off time. Seven to five ham. Hello. sa hi. Kei dia na gimna, o aloupi e, ima dang hi, o ka sei thei poi. Na kot toh lai na na, ka chan hi loupi e, ka ngailu e. Ka ngailu e, nei ngailu jing. Na khut u le vang huna, lei goulu ka san jouse, ka sim jou thei poi, o aloupi e. Na phatna kei dia hatna, na khut u kei dia hauna, koi toh ka teh ding ahi, thingpaka. Kei dia na ginmuna, o aloupi e, ima dang hi, o ka sei thei poi. Na khut toh lai na na, ka chan hi aloupi e, ka ngailu e, nei ngailu jing. Ka ngailu e, nei ngailu jing. Hiche vel pe kit ka nom, ka hinna le boi theina. Nang dia namtui bang hung suh jing jing hen. Ka tin pon, na lungdei hung jing tai lou. Ka ngailu e, nei ngailu jing. Kei dia na ginmuna, o aloupi e, ima dang hi, o ka sei thei poi. Na khut toh lai na na, ka chan hi aloupi e, ka ngailu e, nei ngailu jing. Ka ngailu e, nei ngailu jing. Kei dia na ginmuna, o aloupi e, ima dang hi, o ka sei thei poi. Na khut toh lai na na, ka chan hi aloupi e, ka ngailu e, nei ngailu jing. Ka ngailu e, nei ngailu jing. Kipa e. Ne thei, ne khut beng na lou si. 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 Bang pila. Si. Nang ko pate boy, ka siam nge. Napa? Napa? Ye thil ye thil na. Ane da kan thil de ham. Ane da kan thil de ham o. Ne thei na. Ha? Ka contact e. Ka contact e. Le, le, le. Come on. Come here. Pathum, pathum, pathum lo, pathum mo. Koi tabang sadon lo imu len sei vo, lim la thei he. Tua hi program hung nom chet chet ding tai na. Best of khovah i bol diu ve te. Nalungkham na hi uvin lang, aman nalai in na. Tua hi rest, ajun su um jong le tua hi che thei ho. Phat ka pal le koima po ding ka phal lou ding te. Neopa, na jun su em? Adom ding nung ham pe din, ka jun su ti tang neopa nang jong chu iti. Mi Singapore a kona ban thakol tata nung ham po do uva, na kidop sa lou ding khat be. O neopa. Tulai hi, tuni kah hi neopa hi amut fu lou, jong ka he he na. Ajou le la sa sa lou le, e do lou le he. I ne thei tui nam? I du be vam? Koi ham du be? Koi ham puri du? Puri du vam? Du lou na. Paisa sep. Na du lou le kikhelai kati hi, na du lou vang kikhelai tapon te. Kim la na sa nom ham, la na sa di ham. Ajou le pha khat i man nalai diu chu. Makpa tha ho interview bol nalai diu. I ne chai so tau vam? Son, la na kiging em? Biakson toh Khamson le hun khat ve kipe le mo la sak. Boyson le um nalai. Hung nom dei toh, sa ta la toh kichol un la mo. Ken man lou hung gen ing katin chomcha. Ajouva, i la sa u chu na. Ipi tai, i pao a chu tuina tha, ipi tai kiti kiti tam, Kim. A la thu chu. Tu a tha kilungset na. Hiche la chu koi siam hin hen uvam? A he he, a he he, chenga ka pe de he. A he he ka khelai di chu. Hiche la chu, ka la dei mama khat na hi in na, chama ga sei nge o. Nangho dinga jong knowledge khat hi ding ahi in na. Hiche la chu 1923 kum a kisem ahi in o. 1923 kum a tu hi centenary man thei ta chu. Kum 100 lhing ta chala chala chu na. Sul lou ahi na. Asempa hi Kamlal ahi in, Mizoram a kon ahi in. Christian masa ho chun hiche la chu phat patna dingin asa jiuvin. Chuteng le taona man asa uvin, chuteng le kikhen teng le asa kit uvin. Hiche la bouseh asa jeng u ahi in na. Hiche lai a chu la ana kiphu um be lou ahi in. Thinglhang pa, ipi ham, la kisem pa chu ana tam lou ahi in. Sap la ana kile ling ahi in na, tamjo chu. Ahile chu hiche la hi, ei mi pao a hi, iti chan a kile vang ka hepon, Mizoram a chu, 1923 kum a chu, Pu Kamlal in ana sem ahi in. Hipa hi la sem thei mama khat na hi in na. Tua ipi tam, O Lopi Pen Hallelujah jong khu asem in. Asem chai chan la asa doh in teng le, century khat chunga la sa them pu pa te a chun. Kamlal in la jouse sem chai tai, sem be ding um tapoi ati ahin. Thupi sah behseh jeh a chu na. Tua jou jong le i sah thei le i sah kit na, kei la chu ka dei pen ahin ka sei, kei kote koma kana sei tan. Ka thi teng le, Hiche la hi kalung na podoh teng in a kona sahdoh ding tia kana ti, kana dei le na hitan na. Thi bang chu kithi nai poi. Na hetpiuvin lang kathi masa jong le nang gal teng u le hiche la sah lou le sah ding na phu diu chu. In kote koma chu. Nang chu kamo thi lou ding lungneo hita o. Kadam a kadam thei hi bou chu. Jong dam khao dam a kadam ahi bou kei jong Pathen lungsetna jal a na. Hiche a hi nehmo chamo jong kanei lou. Bolthei kanei lou, nehmo kanei lou. Neh uvam. Bolthei kanei lou vang, nehmo kanei deh lou e o. Hitobang khat chu na kihi in, hiche la chu kalung akhoi lheh jeng in na. Tua Sitlei gam a ilungjin nau, ilungkham nau hi. Ajou teng le Pakai ma kipana la ding u ahi in na. Tua kasopi kanaote ho. Ibonchauva hi hahsat genthei thoh lou koimacha kium pon. Chujeh a chu tua igenthei ithoh nau, hahsat ithoh nau. Chuho jouse hi phat khat teng le ikipah nau mitlhi chu Pakai angsunga kipana la ding u ahi na. Chuni teng chu le neopa jong hi kidel phat talou maithei, alhai a lhai lha di bou hi chu. Na, neopi jong kasang hung sang jo maithei nalai ahin. Chubanga chu Singapore lang inunga te ho jong na. Chulang te chu le lianpi tahtah, sangpi tahtah, iphah maithei nalai chu na. Lungneo lou ding ahin. Ajou a oipun asei banga chun, keiho hin gamdanga um hoi kana ha deal jiuvin na. Kei chu Singapore lang chu kakhoi khapon, Chennai, Bangalore, Bombay lah hon a hotoh ka kana kihou jiuvin. Chuchu hile, i condition u, i case chu kibang, atam, atangpi a kibang ahin na. Chuho jeh a chu keihon jong lunggil tah a taona kana ha man u chu chuho gamdanga gampam a sopi u le nao um ho ahin. Tuin jong Hyderabad a case khat aumin, najah maithei u ahin na. Chujong a chu ana kiboi pha ahin, Hyderabad langa case ho jong hi, tua hi court kai ahiuvin na, court a che che nalai ahiuvin. Apoimo pen khat chu ipi ti ham, gamdanga um teng u jongle, KSO, KKL hita ta, hile organization khat a kiregister, ana kibol lou ho, KKL lamkai hon, KSO lamkai hon boipi theilou tamtah um uvin na. Bangalore a jong khu lampam a um um uvin tia chu, a inneite in langa te hung kiholdoh uva, train ticket ham kilah peh a, mi hung kijuisa hung kithahdoh jong um jiuvin. Chubanga chu kibol ahin. Chujeh a chun i umna chet uva Pathen i ginchet ding ahi. Akiman tauvam? Khatvei bonchan ga ding ute ding thei jouse. Kati teng le hin ding diu ahi o. Ding la hi tau gem, hei kache na ho sam chi ti dan a. Sei chai na na ding man uvin. Hei la khatvei ga ding ute le. Natoh jong kham be tan tin na. Toh ba le ta lin thei kham a kham nom he. Koimacha ding lou pi a lem. Ding taute kati chu me ding ute. Ding thei jouse. Mi neopa hung dingdoh be chan na pi nong sei ham na neopa. Ding uvin lang a ding thei kije le le vo na touna jong na lel behseh ding u ahin na. Phat ni pe leu le na din ngam lou kit ding u ahin. Nangho hi na jachat hat behseh uvin kei toh na bang pouvin. Kei kamai u na sa jep in na. Lolom jong khu, athao vang a khu, jang a jang kha hi bou chu ma ho. Ading thei thei ding uvin lang, ato thei to uvin lang, o. Kipat ding u hitan. Tua hi, oipi le oipun bu aneh lai tauva hi ken man lou kahin sei thu bou ahi na. Hei, ipi hile, tuhin, la jong ana ngai jiji nalai ute o. Boyson hi khatvei ga koudoh ute ho la khatvei na hung ahi na. Boyson chu koi na puidoh pe thei diu ham o, oipu Paocha um thei ham, Nemi koi ham. Pot ham. Boyson apot le koi koi u hitam. Lolom kou ute, ama hi, ama na lama kai lou le thei hi ve na. Pa Lolom, tuhin phat na peu te. Pa Lolom in la khat in sahpeh in tin, chuteng le abana i chal ding hi o. Ama hi keiho 70s la chu la kana sah khom jiu hi ana. 1970s lai a chu keihon jong Tolthing Sei kana sah khompi nu in pha hi in ama jong hi. Tulai Tolthing Sei ham, Tolthing Sakei ham jong kihe talou he. Lolom koudoh uvo. Kahung e, kahung e. Te kana sah dem, guitar na sah dem ham. Tua hi kei conduct in ka thu thu he. Check mat ding mo. Mic ka choi sa ding mo. Guitar chu nan choi pe thei ding ha. Ma. Guitar chu la. Bang la hai sa ya. Hello, hello, hello. Yen koi thei jeng ta. Tua hi a khomulou te pen. La pakhat chu bak sit tha. Ka pa na hi, ka pa kin le na hi. Oi, sa. Nang na na hai mo, nang sa ku ta. Ka pa na hi, ka pa thil nge na hi. Le jin mang suk a ka tan lai in. Na hepina thim thu ahung tung in. Pit in kong tan jou tai ti in. Na hepina thupek jop chu bang dang ka ngai ta dem mo Lalpa. Bangkim a ka bangkim na hi. O Lalpa na vangsakna loupi hi. Jatam in a loupina lim a del ui lei nom. Kha, a bulin thak te a niam tol. Si kisa pan ta. Kisa. Kiko ta. Ka pa na hi, ka pa thil nge na hi ma. Checking samai dia la. Na thim o tuni aji hung pa nervous e. Nga ka tam je ko. Vana sum kon gin mu ding kon hitam. Tahsan chate hon Pakai nel mu ding. Tuni teng chule ken nan vaihom ding. Dalha um te vang chu kap a peng ding u. Khat kila in tin, khat kidalha ding. Insung hai cheng jong ken nan vaihom ding. Tuni kho chule ken nan vaihom ding. Dalha um te vang chu kap ma peng ding u. Khup jouse dilsun, lei jousen phong ding. Hinna lekhabua na min chong nem. Tuni teng chule ken nan vaihom ding. Dalha um te vang chu kap ma peng ding u. Kipa ke. Amaho hi toh kum 1900 ti kum a chu la kana sah khom jiu hin na. Tulanga hi i kum i lha jong mang pui doh kit o. I kum i lha jong jil talou na, hiche lai a chu lai ga sa jong le. I ho chun hai jel jel a tulanga hi kisa doh jou talou. Tuman ta. Nia pa la sa sa u te. Nia pa sa mo. Tuman bang dai u. Le, tua hung nom che che de o. Sopi Alpha and Omega Prayer Team lang, team lang a chun na. Alpha Omega team a kon nunga khat kisol te mu le, na son pe khat hung sol doh vo. Phat ni pat ding oi tai. Koi ham. Koi na sah pen u ham na son pen khat hung kilheng doh vo. Nunga cho cho ai Singapore na. Eh? Chela chu sah jing ding ham le. Nunga cho cho Singapore. Ka koma hin ding o le. Ga kichibai masa te. La lom mu lou ka khun na. Tua hi, eini hin phat hing la di ta chu. Ka kilop na avam. Tua hi ka loinu hin na. Tu jingkah a tho a kona tu chang gei a phat man dan chomkim tah in sei de he o. Na ngai hau te. Kipa umin na. Tu jingkah a keiho hi, nang hoi lou, nang hoi lou, nang bou. Kei bou se na. Ka tho a kona ipi na bol ham. Ka tho a hi pung 4 a ka khai tai na, chulang khong kigo ding jeh uva hi pung 4 a ka kha uva matah a hi, ka kigo no hin ka tho a ka kha a hi chomkhat ka ga lup be he dap ja chu. Chomkhat ka lum be in, avang a pung 4 makhai. Pung 4 makhai. Pung 5 hin ding kon jep in ka hung tho in. Aban in ha ka kinoh nin na. Pon ka kisil masat nin, bana ka che dai. Ha ka noh nin, aban in washroom ka lut nin, ka lut chai in ka hung kigo in, nu thei thei kan kinu in. Abana ka hung kigo na ka von ho. Ka von chu ka kikhel te poi jan ha kai mo na banga chu ka hung jan na. Cha, gari a ka hung tou in, langa, Mobung a pat na Lamka gei ka hung tou. Tua chulai ka um. Kipa umin, Singapore a hi kum ijat tabang na um hitam? Kum 4 val jep bou kum nalai kei. Singapore na umna hi a district le a area na sei thei dem? Chilanga khu eiho lang banga hi gamlen pi tah ahi poi, district ti in akihom poi na. Area ahi, it's a, i colony ti dam khat a kilhom in, ka sei dam. Ka umna chu ahi a le, Telok Blangah akiti e. Singapore a hi sap pao na ja u ham, Tamil pao na ja u ham, hoi jo na ja them jo am? Ine pan tra ha. Langa khu alhangpi a English kijang ahi na, English vang chu amaho Chinese ho ahiuvin, English vang chu smart tah in akitho poi na, het thei thei a broken thima ho kitho ji ahi e. Keiho chu. Keiho chu langa khu English kati talou, Singlish kati u na. Where you go la, ti ho tabang na. Keiho. Bating la. Ending la. Ele kipa me topic ino. Tua chu English talou, Singlish. Ha. Tua kona hi Singlish ti da chu. Keiho jong Tamil Nadu a ka um lai uva chu ka loi ho khat aumin. Ama hi sap pao athem poi na. Kei sap pao kithem, sap pao kahin boi ta chu. Ajeh chu sap pao hi, ei pao sang thusei na kan nop kasah jo ahi na. Kathem pon ahinla, class 9 kahi a kona sap pao thu kasei thei ahi tan. Amaho kom kalhun a chu sap pao eiho le hetalou na. Atoh ma chu broken English kahung kijil, high school kai lai a broken English kahin man ta chu. Buna phat le tua hi kong lheng hi kakhet gin uva, eating, eating kati uva kakidel ji uva na. Teng le khon nou kachoi kit uva, drinking, drinking, tea, tea kati uva ta choi le kum 2 bang kium a kihou thei chu. Dan sei tam dim lou. Good morning, praise the Lord, ihet bou le dang jouse chu eating, drinking a kichai thei ahi na. Abang kah le, asat behseh chun batting, batting kati kit uvin. Bang chun ka umdoh uvin na. Hitabang chun aumin ahinla. Tuna ka sopi te ho, Singapore. Nanghon khovel a gam nom pen na namu uvin na. Keihon jong tua hi GMFDI hi Manipur a, CCpur sunga kho nom penpen chu kei chenna Gangpimol kho ahin. Abana hiche lai GMFDI mun ahin na. Ipi hile tua hi. La lang lut kit taute o. Abana i ngaina lai ding, atah la sa di tam uvin na. Oi pi ka ga nga jep ma hi na, ipi hijongle. Abanin, pa lang i kou uvin na. Nu lang i kou diuvin tuhin, Nu Neiching. I kou ding u hin i kou masang un na. Nungah Mercy khatvei na kou ute o. Nungah Mercy khatvei kaidoh uvo. Ama hi keiho dinga Mandakini. Mandakini ni kinei ahin na. Nengcha chu jou le kikhet nalai utin. Ama hin jani dunga chun album khat ana tho in. Mittang Bolei Laroi ti chu. Mosona chun keiho chun kadoh uvin na. Ana vetpi uvin lang. Tua hi ama hin Singlish ho chun Meitei pao hetna u nam? Singlish question di Meiteilon khangbi-bro? Khara khara khangiko. Adu oiredi Manipuri se taseko. Hujik aoigi ichanupi Mercy stage amta pukhatbiro. Nem kai boi nang. Koi kai di. Te na koi lom. Polo. Te polo bang na sa di. Ha? Nang ko ama la. Kei ko ama, Gin. Gigin bi ama ko mam jo chu te kan tho chu um nalai am. Ga vete kei ka phone ke heng in din na. Ama hi track ja hui jong la sa thim tho tho chu kho lo pi chu. Ka vete, Gin na nga chu. Four, mang tai le. Aume, aume, track chu. Chomcha na nga u na. A track ang kipo ka sa le hei ka che. Kin ke mo hei ni ngai ta mo. Dong si la na ko. Nan ta na ho. Oh. Bluetooth connect pa ning, oh. Bluetooth. Bluetooth, ya, on pa, on tu ko ha. Off the na. Pi ham, si pi ham. Chomcha na nga u. Okay. Mercy hi, ama hi aham le, Meitei pao chang aham in na. Bluetooth off ta ba. Na mu am Thangboi. File manager chu lut in lang na. File manager lut in lang. Music a chun legend ding track ti um ve ta. Na YouTube channel chu ipi ham? Tua hi Jerusalem Thah, Maneching Mercy Zou tia chu na search u le na. Ala YouTube ma jan hi mama chu ki upload na hi in na. Chomcha na nga bole. Talk back on. Expand button. Ringtone volumes. Set. Accessibility. Accessibility volume set to 800. Accessibility. Home button. Volume controls hidden. No apps list button. Moto. Back. Home screen. Share. Back button. Home screen 1 of 4. Home. Share arrow. Share arrow, share arrow, WhatsApp, window no. WhatsApp. Camera. 140 more options, button, with, search. Search, search, box. Show in English, less, DWERTY, keyboard. Back, but, keyboard hidden. CCPUR dis, back, but. Do my face CCPUR dis, back, but. Back, button. Moto app launcher. Chrome. Home, button. Moto app launcher. Apps list, button. Airtel, Bible, calculator, Allen, file manager, and grid. Pictures, 0, apps, 0. Internal storage, local, local, unlabeled. Unlabeled, button. Space, file net, L, window 4, W, disk 2, W, show in English, less, 2 double, W, delete, E deleted. E, E, I. Settings update, 1, 8/28/20 21 items, 5/26/2010, 22:20, A, out of list, with, delete, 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 A deleted, delete. List, window file manager. Set T, T, back, but, keyboard hidden. Statuses, 4, L20 databases, 8, back, but, file manager, unlabeled, button, capital A, alarm, 1, all Android audio, 3, 4/12/2020, audio, 3, audio recorder, capital B, backups, 0, and 12/2019, ring volume control shown, swipe up to dismiss. Ringtone volume set to 85%, back. Back. Category. Category. Audios, 1288. Unlabeled. Back. Expand. Ring 600. 300. Left. Ringtone volume set to 57%. No next setting. Back. Photo app launcher. Airtel and grid. 14 rows, 5 columns. Apps list. EFM radio, ETI Eloquence TTS. No previous setting. No previous volume control hidden. Moto app launcher. Files. Files. Sorted. Download. Show roots. Button. Back. Moto app launcher. Files. Grid. 14. File manager. File manager. Navigate up. Button. Audio. Navigate up. Button. Talk back off. Nani na chakai ham ta. Kipa me, them mong mong e, nungah Mercy. Pathen in ong ngai tahpin. Tua hi, i loite ho jong kino tauvin na. Amaho lam sao che ding ahi kit uvin. Agih in hung u le pha ding ahi a. Khuti le jan le program nom tah in mang bom le hon pha ding. Amaho jong kin chom chom ahilou le kho chom chom hi kit diu ahin na. Eiho i ngailut behseh jeh uva hung khom uva, i hung kiman bompiu ahin, aman tam mama jingin. Hia chu, amaho hi ajou le, amaho lhahdohna lam kin khat i nei u le, aban hi eihon program i continue diu ahin na. Eiho chu le, nilhah chan geiya phat i kiman diu ahin, nilhah le lenkhom nom tah i bol diu ahin na. Start le jou jong le, lasa aban ban a hung kikou ding nalai in. Lasa them tah tah tampi um nalai ahin, kingai pan nailou ahin na. Ahin nangho chu na kino tah jeh uvin, kiphat lam jong aumin. Pasal na hung jao lou chu na. Gari tolpa bou na. Gari neipa ham. Khatvei in dinpiu le kipa um inte, ama jong ahin na. Hoilai, koi khopi nei u ham. Nahet. Motbung. Charhazar lang na. Akho kibahpi nom lou na. Nang ki contact tho jing u na. Ole ama kipina hung ham. Tai ahung mu tai a concession jong nan bol tah tah. Kipa umin ama jong tom ngai tah in i kimanpi uvin nom i sa uvin na. I sei ma bang in Pathen in, i umna mun cheh uva damna eipe uvin tin, i dam uva le phat i man khom jiji diu ti chu nangho khut na um ahi a. Chu hin tin tuin, adang dang item jong hi tampi kikoi ahin hijongle na kino jeh uvin, adang chu hin ha kou da tang kating a. Achaina dingin, neopi phat peu tin na. Ningcha jong hi ka kou nom ahi a. Ale na kino ta chu na. Ningcha ta neopi. Akhuti le, Ningcha hin kai masa uva. Neopi achaina pan sa u te a. Sao hi ve ta chomcha cha hi di ta chu ta hi. Ningcha hi ama jong lasa jong them ahin. Jongle lasa chu chuti tan tin na. Pathen in gift, talent apeh pa hi show i bolsah diu ahi a. Ama hi tabang lampang ham i tia le Pathen in memory lhoh hoitah apeh. Thil khat hi ahet kalse chu mansah talou chu. Tunia i program u hi kum khat kum ni che le eihon i het lou diu ta chu. Ipi ni ham, date ijat ham kihei di ta chu, ama hin ana het nalai ding. Na bil hoitah tah a khatvei tham a melchih a le kum kit le na hung phat le tham kit le ahet di. Hetna hitabang sense anei hin na. A um a le hin keiho hi diary ho record ho phoh ngai lou. Ama hi i doh a le ahet chat chat jing hi. A proof na dingin phone number ijat ham khat seisah u te a. Na tahsan lou ding. Phone number hi ijat jat na by heart diu ba. Ken kei a bou ka kihet. Ni bou na. Ai chu chu kihi chu. Ei a bou kihet na hin ama hin. Tampi a by heart chu. Jalang thing mai thei chu. Jongle aphotchen na dingin ijat ham khat hin seisah u te a. Kei a na het na. Ningcha. 7005262310. Adi e. Founder nu an sei. 9612359 270. Adi kit e. Aban le helai a na gang a. 8132848380. Kikima. 7629977897. Ina mo. Ahile, oi pu le le man seu. 7899861134. 34. Dina mo. Dina. Gigi na ne he na. Happen. Bol jo la. Ani a ne he na. Sei ta bol jo la. 8787673372. Le le na ne he na. Na mi a lut ta. Na khum lut nai lo na. Na he nai. Marcy an sei da le. 9612457354. Dina Mercy. I seisa ma na sei jing di, di jing di hin na. Hiche chu proof kan bol ahin tin. Phat lut de ya chu hijat chu hi sao tin na. Tua hi advertise bol sao te a. Advertise bol jong thim ahin. Meitei pao a advertise han bol ni. Nang hi Meitei pao na het na diu ba ha? Na het na chu. Na het diu chu. Nuijat keu hilou a phatchomna jong um chu hoitah in ngai a le na. Hair mat advertise an bol de heta he. Titi, titi. Hello, hello. ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯐꯤ ꯃꯆꯨ ꯁꯦꯠꯂꯛꯀꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯁꯦꯠꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯜꯃꯦꯠ ꯎꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ Radio thusoh chomkhat ngai u te a. Kabui pao a. All India Radio Imphal. Lalo de kho se ja ni ka tuang tang pam mai Kabui Meitei lam. Tang pa pam mai medium wave phaitong 107.6, kilohertz phaitong 1202. Short wave 60, kilohertz 1795. Thaure me kho nai bam thei se ja ni ka tuang chang. Kipa me. Ngainom um e na. Adang hi nilhah ding khet u tin na. Hung pui uvin nang. Koi ham hung pui thei ding, Thangboi hung pui a. Nilhah ding kikhet u tin chu chu. Bol theina tampi nei nalai hi. Nilhah teng le U Ning jong hung ding nalai na, ka pi sisu jong ngai kit de. Keiho he jat jat. Ka pi sisu a hung phao jo jong ka um u, hung min phao doh na. Tua hi nungah Neopi phat piu tin, Neopi in tu chunga hung nungah ho hi, hoiya kona hung u ham na het na? Singga boy. Na nop nop se. Khatvei a conflict kiti, chulai a boarding a hon hung vil chung vai. Conference ho ati. Conference ho ati. Jan lai hung vil ho chu koi ho kit ta? Ultimate ho chu na. Nangman na sei thei dan dan in sei nang. Na. Tua hi vitamin nan hop ding ta chu. Kipa thusei nang hin nei nang o. Advance Christmas, Christmas jong nai ta sile. Miss kona na kigot dan ho jong chu hin sei o. Na kum hin sei masa pen o. Keima hi ahile kum 38 kahi tan. Sangha boi a ta sangha. Chomcha. Ipi nati ma? Sangha boi. Anal le na. Aja pha lou le. Sangha mon hi jep lou. Sangha boi. Sangha boi. O chunga kipa thu kahin sei e. Nangho jong Pathen in hitobang phat man tamtah te ho lu thei ding le hi phat man tamtah te ho mang thei jo Pathen in phat pha eipeh jiuvin, masapen in Pa Pathen kathangvah e. Program ipat masa, ipat tilouva pat na, tuni, i program te ho achai chan geiya lu thei jo Pathen in phat pha eipeh jiuvin, avel in Pa Pathen kathangvah e. Bana conduct nu in conduct ahin la chu vanneo ante le GMFDI te vanneo kahi sah in. Ama jong, chomcha tilkhouna chomcha ihin nei a, Pathen thu toh kitoh a chomcha tilkhouna ihin nei jiuvin, amasapen in Vanneo chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule tibukim lou ho ahin, tibukim a um hon, Pathen loupi kiphutna dinga reimo doh jiuvin, avelin kipa thu kahin seiyin. Abana chu ahile tuchung Miss Kut te ding kati ahile, hoi kitena jao ding kati ahile, ka dukan bol toh kakisei mo in. Pha jong kala tapon. Ilenga rickshaw kanga ahile, timing toh kitoh chan in ahung lhung in. Tichun pha jong kala jou tapon. Kalai ana mama jing in. Tuchung melhoi kitena jao ding kati ahile, pha kala jou tapon. Hinla Pathen in phat pha eipeh uva ahile, aban kit ahile, kate thotho ding ahi. Kana kima lam ahile, kana kima got ahile, kana te thotho ding ahi. Pathen in dama eikoi ahile. Miss Kut iti ho chu, kana te thotho ding ahi. Tuchunga mi keiho hi, mi melhet lou kahiuvin, la min jong akimkhat loi in eikichat u. Ahiloule, kimkhat loi in eikidah u. Ahilouva le, mi melhet lou. Ahiloule, mi musit kana chang jiuve. Hitichun kingaisena jat chom chom kana nei uvin. Hinla nangho neihung vil u hi loupi kasa mama jingin. Pathen hi kagel a kangaito ahile loupi mama jingin. Amite lungsunga Lhagao in thu ahin seijin, Lhagao in ahin houlimpi in, Lhagao in ahin solin. Mite lungsunga kipana, lungmonna lentah ahin soh in, kakipah mama jingin, Pathen in hitobang phat mantam tah te ho damsel a eimusah u, masa in Christmas chibai kahin bol in, tuni Advent Christmas iman u toh kilhon in, Pathen in phat pha eipeh te ho avel vel in Pathen kathangvah in, bana keihon leiset a kinepna ding jong ima kanei pouvin, hiche lai hi kagel ahile kalung jong amongin, kinepna jong lentah kanei jin ahi. Hinla Pathen vahchoi la, Pathen vahchoi la, kana sathem poi, hijongle Pathen loupina dingin hinsa inge katin. Keiho hin la kasah teng uva ahile, kanao jong angangin, music jong kajui thei pouvin, la music beija kahin sa ding ahi. Verse khat toh chorus khat hin sa ta. Verse khat toh chorus khat bou hin sa inge kate. Kinepna gam kagel chim poi, leilung donna gam. Nilai lungdon mipi noi jo, tel tong i kon gam. Leilung donna mi hal di, kana di, humang tante. Pakai bel, mukal kangal, umang tale se malsol tante, Pathen loupina chang tahen. Amen. Nungah neopi. Tua hi phat achaina hi sa tau tin na. La khat sa bom utin, achaina dingin. La ngai ta ipi la nahol uva? Chamna Lengpa, Advent Christmas tai tulan la khat beh sa khom lou a nache diu. Tha. Nagon tabang chun bol ta tau hen le. La phal hung sep. La phal sep ding khat se lang a. Oh. Hello. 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 Hello, hello, hello. Hello, hello. Kipa umin phat abul a pat na ajona gei hin mapui uva Pathen avel in thangvah kit utin. Nangho jong, nangho jouse jong pontho tah a napan jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh tauhen. Tua hi phat chaina hung hi ding tan, phat hung kichai a ahile keiho jong in lam jon ding kahiuvin. I umna mun cheh in kitaopeh to jing utin, keihon jong kataonauvin kahin geldoh jing uvin. Nangho jousen jong keiho jong kaumnauva sum le pai kaholnauvin, damsel a katoh jom jing theina diuvin neihin taopeh jing uvin ti chu keiho langa kona ngaichat, taona ngaichat kahin nei hin tin. Tua hi mipi taokhom utin, ajou ding chu ahile, Heo Evangelist pu na, aman taojona le maicham ho thinsona eineipeh uvin tin, program kahin tolna sunga, nem hina a kasei kel, kasei val, kasei lhinglel ho Pathen in eingaidam un tin, nangho jong neingaidam uvin lang kasei kah ho Pathen in phatthei boh peh tauhen. Tuhin mipi tao utin, ajona chu Evangelist pun anei ding tai. CMFDI office mun a nachate ho, namite ho. Nangma pi chu ka kaldon pi chu le Hepa. Amen. Laki kipa, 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 Chu ei ngailou ning so. Tuni nikho jong, athua kana kihou jong le, so ka so jong le, kana kihou to mo so. Ka program te ho, adia, ka so kihou ching to, chulai mun a um ho, ka boncha mun a um ho, hi jana. Abul a pat a chai chan gei, boina le hahsatna imacha umlou hela, ka phat ho nei josah jal in kipa thu kahin sei in, thangvah e. Hallelujah. Pakai, ka chung cheh uva nangma hung kichoi sang in lang. Nangma louva phatthei koima ka um poi. Hichun Pakai tuni in nangma pen changpa, mi loupi tah te ho hung hung ka galdot nauva, tunin jong ka poisa sa, Roman ka lou sa te ho jong. Tuni nang Hepa, lai mun a kin, Pa, te ho, Pa, nangma. Am na chi va nangma, Pa hung jing Pathen. Nalungsetna kachang uvin. Tuni kakingon ho, abul a pat achai chan gei ma nahin puina chunga kipa thu kahin sei uve. Mihem hina kakhelna um jong nei ngaidam uvin lang. Kabol katoh kasei kasah ho jouse nangma loupina ahi a. Kakimanchahna ho Pakai. Mabana lhagao lama jong kalse bena le kilungset kingailutna apun bena dingin naphattheina kahin thum kit u ahi. Khat le khat kingailu a, adeh a tunia ihung vil u kasopi ho cheng. Amaho jal in jong namin theng kahin thangvah uve. Amen. Tohmun chom chom anei nauva, in dalhah a, mi gam a, hinkho man nauva, Pakai hoilai mun a um jongle, nangma cha hi nasumil louva, kitah tah le naloupi phongdoh jing thei ding amaho jong, angaichat nau damtheina hen lang, phattheina hen lang, mite ho lungset ngailutna achan theina diuvin, khat cheh a amaho jong phattheina uva nalhonpi ding kahin taopi kit u ahi. Khat le khat kakitaopina tuna te ho nei sanpeh uva. Chule, kipana jal in maicham te ho jong kahin koi khom in, hiti ho jong gimnamtui banga nei sanpeh uva. Na lenggam a dinga phatthei nei bohpeh diuvin na khut thenga kahin lhan uvin ahi. Ahin toh ho jouse phatthei na boh din kahung taovin ahi. Ka phat na achai chan ma nei hin puina chunga kipa thu seiyin, ka bonchauva na angsunga ka ngaichat, ka deichat cheh kahin lhut uvin, ka khelnau ngaidam a, ka taona te ho adol cheh a phatthei ei bohpeh diuvin, ei huhhingpu, ka Pakai u hing jing Jesu Christa min thenga ka bonchauva na angsunga kahung tao khom u ahi. Amen. Tuin, chulai a hin, amaho kigol lele ha in tin na. I tou diu ham, iti ham, chulang a hin, oipi jong, eiho naho sese lang a hin um tin lim. Anung lang jong ana din diu ham. Hung bol photo group khat achai nan chang ka chu kap mu te. Helang a pan hin ti kap le na. Hung kikhel nai bou. Na jao nom le, akap dan chu hin le chun na. Amai hin le chun. Ai, hung jao soh kei bou. Chale. Ai, na wa jong. Ai ni. Hung jao soh soh. Lai khun. Tingboi le he ni jong khun jao hung. Tua hi. OZP ho, nungah melhoi tah tah ho, moi thah doh diu eiho tua hi. I kibal sil mal diu hi. Call. Number ho. Don lai ta. Hilai tu ta, hilai tu ta. Ai, ti tu, i, ti tu tu ding. Lai na mi koi lu. Ve le chu amaho khon mu na. Lai ding, lai. Lai ding. Alai ta khon. Adol hi lai. Adol a cha. Adol, adol. Kap thei lou pi. One, two. One, two. Athim jep me. Athim me. Light on de ham?